kafukufuku wa ndege ndende ameneyu amene anthu ankamufuna kuti atapangidwaso ndende amene wayambaye. Kumbali ya MCP otsatira chimalo cha MCP, iyi inali nthawi yanu yabwino yoti niyo musangalale kuti kafukufuku ameneyo achitike kuti dzina lanu lipangidwe clear. Mbali ya SKC akuchipani adziwe choonadi chenicheni, akumabanja onse adziwe choonadi chenicheni kuti mitima yawo ikhale pasi. Nkhani iyi ndi ya ndale, anthu watu anafawa ndi anthu andale and munali vice president wa dziko. Mmene zinachitikira nthawi imene ija ndikuti boma la MCP ndi chipani cha UTM samakhazikana bwino pa mgwirizano wawo wa Tonse Alliance and president wawo Saulos Chilima samakhazikizidwa bwino. Ndiye pochitika pa zimene zija panapezeka kuti ngozi yachitika amene ngozi yachitika. Nawo ngozi yachitika anthu anayankhula zambirimbiri malinganaso ndi mmene zinakhalira after itachitika ngozi ija. Panachitika zinthu zolakwika zambirimbiri sikunena kuti MCP tikuti munapanga zinthu, koma panachitika zinthu zambirimbiri zolakwika, kuchedwa kupanga zinthu pamene pachitika chinthu choopsa ngati imechi chacho ndi cha munthu wamkulu ngati amene chayo vice president. Ndiye nchifukwa chake nkhani apedi apasiyo kuti MCP munapanga, MCP munapha. Inu MCP mukuchitenga kuti anthu anyway akhoza kuyankha pamene angayankhulire. Inu ndifanda amene munali mboma. Or even if panakati chipani chime panali chipani china chilichonse china nkuchitika the same, anthu anakayankhulabe. Ndiye apa inuyo mukhale osangalala kunena kuti mupangidwe kiriye pa nkhani sizata. Ndiye kafukufuku amene timayenera timugwiritse ntchito anthu ife. Mota anthu amene mumakaperekera maumboni inu muzikaperekera maumboni zenizeni. Tifuna nkhani imene tifuna lite kumenso malomaliza itepo. Ndiye sizoti zomapita kumeneko nkumangoti aye ndaiwala mwayiwala 2024. Ayi kuiwala kuti anali apo asilikali kati yo apolisi ame ayi ndaiwala. Aliyense amene apita kukayikira kumboni akhala okonzeka. Ngati munapanga kuti munukayikira umboni nenani zonse zimene mukudziwazo osazomangobwera pa Facebook nkumangoyankhula zambirimbiri. Last time MCP atapangisa mainkwala aja anayitana anthu akapange maumboni, anthu simunapitero koma mmakayankhula zambirimbiri pa social media. Okay, munena kuti ayi timaopa kumakayikira maumboni mwakuti afa anthu ena akumatero amaopa malingana ndi mmene MCP imachita zinthu zawo that time. Okay, panopa ngati mukayikira umboni kumene mumakayankhula maumboni sizomakankhula kuzambwerera fo choti sizithandiza kanthu. Fa anthu amene mukuyikira umboni inu mukayankhula zanu zopanda mitu kumeneko ndi amene simupangise nkhani kukhala yosatheka. Panopa anthu mmafuna kuti mukayankhula muti mukayikira maumboni mukayikira chingamo pitani mukayikira maumboniwo tapitani mukaperekera china chonse chimene mukudziwacho nkhani itepo. Sizoti zomalemba pa Facebook uyi. Facebook siyipanga chisoti china chilichonse. Kaneneni kuinkwali ndi umboni akuyitanani kumene kumayikira umboni wanu. Ndiye MCP chonde inuyo sangalalani chifukwa chonena kuti dzina lanu liyeretsedwa. Uwu ndi mwayi wanu chifukwa musayiwale chimodzi mwa chimene chinakugwetsani ujeni zisankho ndi nkhani imene iyi ya SKC ngati simadziwa. Musayichepetse. Ndiye anthu musamatoseza anthu kuti amayankhula bwanji ka omusatira andana kuyankhula izi andana amayankhula izi. Eyayi akwene kuyankhula andana wawira mtima anthu aku UTM ni mtsogolero wawo. Ndi chimodzi chipani china chilichonse kulusa mtsogoleri. Akuzokhala udandaula. Ndiye anthu amene mukupita makayikira maumboni kayikireni maumboni
chimenecho simukudziwa osati somazembayitsa zinthu chilichonse chimene mukudziwacho cha straightforward o zimene mukudziwa inu mmene zinalili osaonjezera osachotsera inuyo zimene mukudziwazo. Ife tifuna nkhani imene iyithe tione pothera ukhomedwenso malo omaliza. Ndiye nthawi imene ijayo anthu kunali kovuta kukhulupirira boma la MCP chifukwa imene imachitira hando zinthuzi pa nthawi imeneyi. Ndi chifukwa chake anthu amankhula zambiri. Ndiye nkhani sinena kuti mumatinena ife kapena awo akuyankhula izi kapena wanayankhula izi. Anthu olira ndi olira akhoza kuyankhula amene angayankhulire chifukwa kuti sakukhulupirira ngati anakayikira mayankhula amene achawo akayika. Ngati pali moyo wa inkwale wina uchitike boma linalabwera lichite inkwale MCP muombere m'manja kunena kuti inuyo kuzipanga kiliye kwanu kuchitidwa kupangidwe kiliye. Iyetu ndi apa nkhani yoti tidziwe kuti choonadi nkhani itepo itsekedwe alesi akhale adziwe kuti zinthu zinachitika chonchi zinathera apa. Ngati papezeke panachitika zolakwika anthu ayimbidwa mlandu kana sipanachitidwe zolakwika ndi ngozi ndithu anthu achitenga mmene chibwerecho. Ndese nkhani yonoti mumaona ngati mupeza chani mumaona ngati ayi inu simungaletsetse ka zimene zomayankhula zomaletsetsazo kuti inkwale isachitike inkwale yachani mwakuti zimenezo anthu ndizipake akungoyankhulirabe zimenezo kuti wayi mukumankhula kuti simukufuna kupanga inkwale yachani zinachitika mwakuti asiyenu now for you are not there simuli mboma ndiye achite ndiyena ndizofunikira ka inu simukuona kuti zimene zibweretsa mtendere kwa MCP kupanda kutero nkhani sizatha MCP zikugwerani pamutu mpaka kalekale ngati singatsekedwe ikwene itsekedwe alisazoti choonadi zimatero kwina kulikonse chilichonse zikachitika ngozi ngati zoterezi amafufuza kuti pana zifike pothera pake kusiku Malawi kokha kuno kuti zinayamba iyayi ndi ku dziko lina lililonse zimachitika ndi choncho ndithu amabwera anthu ena otsutsa anthu ena ota mwakuti ziyende bwinobwino ndi choncho. Ndiye tiyeni tione mmene zichitikire. So nditayionano kesi ya ujeni ya Chilima inquiry ndikuona ngati anthu ena amangidwapo. Kesi ndaipanga study ikuenda bwino and I want to give it to Walter Nyamilandu, my friend, and your group, the commission. I want you guys to understand this. Every Malawian is waiting on you. Amangidwe antu isia Amarilis Hotel yai. Commission ya Amarilis Hotel eja, the commission itself was made up of Antwaguba, Mbava Zokazoka, my MPs Akuba, corrupt MPs. But Yasauro Chilimai, we are supporting you. We are behind you. We want justice. Walter Nyamilandu, you have now a chance.